Alla fare sallallahu alayhi wa sallam, an Abi Sa'labata al-Khushani, Jursumu bun Nashir radiyallahu anhu, an Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Qala inna Allaha farada fara'ida fala tudayyi'uha. Wa hadda hududan fala ta'taduha. Wa harrama ashya fala tantahakuha. Wa sakata an ashya rahmatan lakum ghayra nisyanin fala tabhasu anha. Rawahu Daraqutni wa ghayrihi. Abi Sa'labata al-Khushani, a ti Alla fare sallallahu alayhi wa sallam a ti, Alla di farlani ɲa wara. Kun farlani xoron duruxoto, o na maxa kun farlani girindi baki batenŋa. An ga na kun farlani girindi bana, an jo fallayi. An lo Alla gaccenŋa de. An da Alla toɲo de. Xa toɲo ŋundi na legeranŋa wori na lini siga Alla jonŋa. An ga soxini jatige be falle Alla fi. Farla yugoni kanninŋa. Xeye ni xeye taxandeni farla ɲayi de. Na silamenŋa xenta ntanga keni farla ɲayi de. Muslimen kamma de. Xoron maxa Alla farlani ngirindi abada, abada, abada. O ga na farlani ku bonondi na dumbunŋundo farlani ku batenŋa yawmal qiyama o tampiniya. Alla di haqqe ɲa wara. Xempa ɲa wara. Xempa ke o na maxa dangi xempa ke ya. An ga na dangan xempa ŋa bane, a da Alla da laga. Toɲoŋunde maɲa de. Toɲoŋunde, an ga na toɲoŋunde, an danga Alla xempa ŋa. Alla ti sere maxa sere toɲo. Inni haramtu zulma ala nafsi. Wa jahaltuhu muharramun fima bainakum fala tazalamu. A ti di toɲoŋunde ke ɲa harameyi, bainakum fala tazalamu, xa maxa me toɲo. An ke nda ɲaxen toɲo, an da haqqen bonondi, an da lemmun toɲo, an da haqqen bonondi, an da ŋaxinin toɲo, an di haqqen bonondi, an da ma toɲo, an da haqqen bonondi, an da mpaba toɲo, an da haqqen bonondi, taxalle ma ŋaxe, an na su korose, an na tu yawmal qiyama ma Alla gidan tirindi ke suwa, sumpalle ma an na ŋaxelen to xa ɲime. Soro lo aljanna ti sumpu solley de. Soro lo jahannaba ti sumpu kute xay de. Soro lo aljanna ti duware maxu. Soro lo jahannaba ti xatantaxuya. Soro lo aljanna ti yaxallen ciraxu. Soro lo jahannaba ti yaxallen buraxu yi de. Soro lo aljanna ti geri remun ŋaxun cigindi. Soro lo jahannaba geri remun ŋaxun bonondi. Soro lo aljanna geri taxalle mon ga cuntanga. Soro lo aljanna geri taxalle mon ɲigandi. Soro lo aljanna geri taxalle mon poto feti fata. Soro lo aljanna gi hinne taxalle mon korongi falle. Soro lo jahannama geri taxalle mon toɲo. Soro lo aljanna geri dabani minindi. Soro lo jahannama geri dabani, daxu ŋara dabani ŋa. Xoro na fayde Alla haqqu ɲane. Alla xempay wanno ma xemparandangi. An ga na xemparandangi ke ŋa an bonnowa. Allono jahannaba an dunga an bara. Soro lo aljanna geri kina haqqun cigindi. Soro lo jahannaba yaxaru beni geri kina kuta. Soro lo aljanna i gemi jambe. Soro lo jahannaba i gi jambe de. Soro lo aljanna geri gigirun ŋaxun korosi. Soro lo jahannaba geri ya alatimu na buru ɲiga. Soro lo aljanna geri amana timmandi, soro lo jahannaba geri amana bonondi. Wande amana nalla kittenga na timmandi. Yogoni na avion bane wutu debe do debe naxa wandi sambeti. An ga na jofe, an na yilla moxo be ga linganda. An na fo bure ŋutu na kini kuncoro, an na fo siren toxo du maxa. O di kencu wor ke duna noxo ŋa, o daxe la ga jangen cuwa. Yawmal qiyama Alla telanken tirindi ke ŋa. Wandi sambeti, samban xote ɲani fo kan na timmandi. A ɲa xalisi, a ɲa yirame. Ha fulane ka xadi ke kini fulane ya, a na ro ke fulane ya. An ke ndi ke laga an di ke ɲigantaxu, an mungu do ke mbatte ŋa. Kallen ke da laga kota ba ɲankatani barzaxu ŋa i dan cigindi. Ke amana ni minna gi bonan maxa. An ti telle. Ma ku soro su ga na me ɲigeri ke amana bere an kitten noxo. Tanna kiɲa dange da ɲonki lungun boto amana ke. Ma su ga ni me ɲi. I na ti na kini kebe an do kenti me ke ta de kube ni geri kina ŋa an do kuɲana yaxe baganditi. Bari ge tanna kini kebe ke ami jofe ke ŋa ken xalle fi. An geri haqqe be bonondi, soro be ni haqqe bonondi. Malla gidan ciginda gidan tirindi. Xadi du korosi de. O suna du korosi de. Sado kalle ke garinu. Allahu subhanahu wa ta'ala ti i di finiya haramu duna noxo ŋa. O na maxa dangi halale ken na lo harame, a ti maxa jeni. Wala taqrabu zina, maxa tinto jeniye ŋa, an ke ŋoxo joniyen kamma, man nan taxa naxanen ŋa. Ken nti fotoron sa, ke fete har bane sa. Astaghfirullah wa atubu ilayh. Sere su ga do an ga na golu bure ɲa, nan tuubi kata Alla, na yampe maxa muri Alla maxa. Alla ni ke ɲa mulla. Sere be ga na tuubi kata Alla, Alla ni komo tuubinte ɲa mulla. Xari du korosi jeniye, xa la to baka jeniye ŋa, jeniye ma ɲa. Alla ti, a ti fo bure ɲa ni. A ya kama lono jahannaba. Alla nta sere su keri ke kama, Alla ga na tuubi no ni be su danŋa. Wa sakata an ashiya rahmatan lakum. Alla kuru fini goya. Na ɲa nema yo ku danŋa. Maxa yille kumpini murunu, mani Alla gemi ke ko, mani fare gemi ke ko. Fofo ntono Alla fare gemi sifa kama. Alla giri hadama taga na ri tu duna. Maslaha ɲa gina Alla fare nda susu ko. Fofo ntono a di fo buren bangandi, a di fo siren bangandi. An ke ɲa line, an ga taxunu, an ga sege sege ni, an ga contrôle ndini. Ari ga na ti Alla ti ke, an na daga digame muru an da na ri. Falsafa ndebere an da na ri. Ay ke nan xawa ɲaana ke. An mi sere naxudu ke ŋa. An ti do sere ke ŋa. An ni do Alla sele, an ga Alla jondon kawandi, an ŋi tele Alla ɲinon ŋa. An ga soxini jatige be falla Alla fe. Yogoni yade ndi fakke ndi bowye ndi bone. A di fesexiye. A di wara manne Qur'ane ayu na ti Alla ti kundu Qur'ane noxo, Alla ti kundu, kundu an kundu an xawa ɲaana kundu wa. Xa yogoni sago ɲaana Alla yi. Hadamari me ya sageni. Alla tagandi daba, a mi tege fo taga ganca ga Alla nan xota Alla yi. Nan xota hadama yi. Hadama sage ɲande. Xa subhanahu wa ta'ala ke, a ti duda sabura seberinte ɲani. An ti kiti futi ndambate, an ti xorti ndambate, wori, an ti firini o. Allini rege Alla ya, Alla yi rege nanga. Ken kotana an na tu kebe ga duna. Alla ga no gomdi sahaba yi. Alla ga na xeeri kinoyi. Ke ɲanen terin kandano ke kalli be o ga baranga. O nan duru xoto no naxa nin citi. O ga no farlanca luku salle o ni sigindi. Farlanca luku salle a da siginde inta bana. Na sallen ciginda xote ɲande. An ga na salli sallen palle maxa sumpukutu, maxa gara, maxa munafaxa xu deberi, maxa harameiga, maxa jeni, maxa mile, maxa torandi, ani ko a korosini sallen palle. Wori an ga na ku deberi, ku ɲantele salle ke yibiya bandi yawmal qiyama. I na salle ke xori da na fanke, i na salle ke xori na lapita, i na taxa kama, i na guma, magi lampu. Wori sembe be ga kunŋa, sembe nti salle ke ya. An xa salle ke ya nan xawa ɲaana sembe ŋa, a na mizani ke xotondi, salle ke na ɲa sababu ya. Alla geri ko Qur'ane noxon ŋa moxo be, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkari. Salle ɲa nan xawa hadamaren ma baka fiburu dunkaxun ŋa, Allankuten ŋa, garen ŋa, sumpukutiye, munafaxaxu, woremaxu, salle ɲa nan xawa baka ke suwa, kibiriyawu, dundaraxu, salle nan xawa baka ke suwa. An ken callen ŋa man bogu fibure ya. An ga debere ɲa, an ga korte ɲa yi, an ga teymuraxu ɲa yi, an ga xetundu ɲa yi, an ga mallindu ɲa yi. E Alla, an na tu, an nan calle ke contrôle, an calle ke mirege de. Woyri an calle ke ga lege, abada Alla nti ɲaana an ga sallini. Ken calle ga tele bona an maxa kundu. An ɲi me na jate lagari. Alla ga na xeeri kinoyi. Xa an na tu, fisire, tuwano ngori ko moxo be, an ɲaŋiyen xoto, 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 xoto ɲani. An na soro muru tarallen culu soro be ni gande mana duna. Na sababu ɲa kanninŋa Allah subhanahu wa ta'ala. A di yugo yugo xisali tu Qur'ani noxonŋa. A ti mani, فاطلع فرأاه في سواء الجحيم. قال تالله إن كدت لتردين. A gi gugandi jahannaba noxonŋa, a di menjanŋe ɲi xubene jahannaba xolun noxonŋa. Xadi du korosi menjan burunŋa, xadi du korosi kapallen burunŋa, xadi subatu saliya muru, xadi ɲa do soro be ni ga me sefene Allan pin kamma, i ga haki tulla gana, i ga ha walla killen kamma, i ga baka setane maxa. Xa Allahu subhanahu wa ta'ala, a ga na kome be xono ti xeeriya, a na ɲaana ɲango ke, a ɲi me na sigi yango ŋa nan tindi ke deberi de, ndugu nan tubi katallay. Xa a ga na bara kome be ken ni muxundini, a ga lamburu ɲaana gi fana fana na, sere mexi wori. A ken maxa soro ku ga na wori, Alla ga na wori ken peti fobure, soro ga na wori ken ɲaana fobure, jahilaxu fatama, tuwambalaxu fatama. E Allah, dalalu fatama, an nan xawa yagu na Alla nga kanna Alla. An ken daga yagu toge komonŋa. Komo be ni galadi لا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا. Soro be ni birenti maxa, kallenti maxa. I lantan birandi, i lantan kerini. An xusu daga konu kuɲayi. Amma an xo sako tunka la jimunŋa. Yawmal qiyama Alla na tandanŋa. يا ابن آدم, an xa an do soro be an ŋa ɲi kanniya. I ni minne, i ko i ŋa de, milay fo soro na ŋa ke bara. Alla ga no kisi, Alla ga no tanga. Alla ti, والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Alla ga na seberiye kinoyi. Seydina Ali ti, a ti an na maxa jelegin gobondi, jelegin goboye, an do soro naxa ŋa, a ri nti xo na xo ɲa, mannen cigange mi ke ɲa, mannen cigange ri ke ɲa, a min xiri sinden ŋa, a min xiri ɲaxan ŋa, i min toxo ko, i min jamu ko, maxa ke su ko. Seren ga na kebe ko ya ŋa kota ba suro, a ge ma ko ya ŋa ngeri mugan to pullondi, e fulane ɲaxan ɲandu lenki, a mungu ange ma koni nda ŋa, ken palen ŋa ntu ken da ŋa, a walli duwanda. Silamaxu ni ke yi, hari ga na ɲi fo ga ken condo mi ŋa keta, a ya di yagu nan toxo, Alla dan ke ŋa sa kamma. Allahu akbaru. Silaminin jikku ɲa fay ke, sahabanin jikku ɲa fay ke. O ku damma, damma suntoy jeleginde falle. Ay mi fo konin ke da ŋa, seytaane di wasawisu la ŋa, a di kibriyawu la ŋa, an xa taxan batte ŋa, selageni ŋoriyani, an telle ta Alla, an ti telle ti sere. Alla ga na limanan kaxu kinoyi, Alla ga no kanda, Alla ga no wara kilisire kamma, an na tu. Seytaane, a butten xoteni sere kati sere, sere be ga terinkana. Wori an ga na limanan kaxu ke xotonda seytaane, a jikke ɲa mi sono baka ŋa na lato baka ŋa. Sahaba yugo ti Sa'idu bun al-Asi radiyallahu anhu, a ti manni: يا بني، إن المكارم لو كانت سهلة يسيرة لسابقكم إليها اللئام، ولكنها كريهة مرة لا يصبر عليها إلا من عرف فضلها ورجا ثوابها. A ti a ga na ɲi fisire, a do jiku suru, ku be ni ga koŋe nanti sahaba ndi ɲa, a do golu suru, ken ne ganni, a ti Ibilisa ɲo samane di. Xa na to a xoto, xoto, xoto ɲaani. A xaxace, xaxace ɲaani. Ke ɲaani, sere su lanti seberina kamma, ma sere be ga na fosoŋun taxuntu, ma sere be ga na barajentu. Nga ku be ni kono nanta hani ɲa, hana ɲampa me maxa. Waxati su n cefeni ke ɲa yi. Hana ŋinne meya, waxati su n cefeni ke ɲa yi. Hana me korosi, waxati su n cefeni ke ɲa yi. Sumpu xadi me muru, duna bireni waxati lamani ya yi. An ga fofo ɲaana duna tononi kaniya. Yalla hanti baraje mulla ba? Yalla anti mulla hamizanu na xoto a ba? Yalla hanti mulla anta aljanna murunu ba? Sela ga aljanna murunu, Umu Kulsum jabira di be su gangu kata aljanna yi. Ŋu mulla be su na lo aljanna noxo ŋa. Xa yampa me maxa hana lo aljanna. Xa hinne me hana lo aljanna. Xadi sumpunco la hana lo aljanna. Xadi me dullunto hana lo aljanna, xadi me daxunto hana lo aljanna, xadi me fetonto hana lo aljanna, xadi tambo muru, tamba lemon be ga do an kapalle man bate, wujune ga na tuga, wujunu filla tuga. An nan kapalle man suture, Alla ni ke ɲa mulla, maxa sere hayiba. An ga na lebu wori silame maxa ko, Alla ga xilla nga tonŋo na, na tonŋa na wara kille. Xadi me jaba baka seytaane noxo ŋa. Xadi me wara killuwa. Xa maxa taxo hana waxinin payi naxa nga bonno. Haganti silawu zati beyni deberini. Golle su ga liŋa Alla da ŋa. Ken na suluhu lo komondo me naxa ŋa. Xadi sumpuncoli. Xadi sarakatu jariyatu num bagandi sado kalle ngarini. Sarakatu jariyatu metin xaran noxun ciginde, metin na miside teginda, metin na xaran noxun teginda. Nti sarakatu jariyatu an na an caxalle, an caxa bano naxa ŋa. Amma ka sarakatu jariyatu, an paba ka sarakatu jariyatu, an debe ŋal hatimu sarakatu jariyatu, an debe ngigiru sarakatu jariyatu, yaxaru beni kina kara sarakatu jariyatu, demu beni ga tunga e killi muruni fo ganti maxa, an kange nga ga na yogori ti Faransi, an na yogo dina Ameriki, an nan kitte ŋutu kamo, an na ti ya Allah, golle be ga liganda keni kiyayi, mpagerin ke nabure suro ke wandire me killenga, ndi deber khalisatan lillahi, an ke ŋalla bane danga, la uridu minhu jazaan wala shukura, ntuga di ke gilla an ke ŋalla yi. Ya Rabbi, an ga na teginda aljanna yi, an ga na ɲin carano nda aljanna yi, an ga na ɲin lemun da aljanna yi, ndi lemun khalifa ŋa ti ke golle ya, ndi ɲime khalifa ŋa kama kalle ŋa na ringa, seyentinda deberentinda ŋa, an na xabura ke yuruwandinda ŋa, an na xabura ke norinda ŋa, an nin tanga xabura ɲanga man xate ŋa, an nin tanga jahannaba ɲanga man xate ŋa, an nin tanga masihu dajali ɲanga man xate ŋa, lemu kundi khalifa ŋa, ndin kisumorun khalifa ŋa, ndin boncongun khalifa ŋa, ndin coxodin khalifa ŋa, khalifa ndan ciren na an ke ŋalla nta khalifa bonondini. An na hinni ŋa, lemu ku an ni kandani wara kilisire kamma, an na maxa konne ketindida, an na maxa serebure ketindida, an na maxa bonondinda ketidinda, an na maxa deberinda ketindi lemu kuna, mbire ndin kalle naxandi khalifa ŋa, an ni do sere surun killun kamma, an ni wara sere surun killun kamma, an ni do sere surun lomeya, an ni suturi duna ma alxiyama, an na maxa lebu kiɲiya, an na maxa lebu kiɲin coxodiya, an ga nindi kofu jannatul firdausiya. Allahu akbar. En terin kandano. Xari ke deberi de. Hara gana ɲa. Gori bane saraxa deberi de an na ke ko. Goro fili saraxa deberi an na ke ko. Hay men na saraxa ni bagandi. O sage kanna, o ga remu beni toxo falle. Inti fofo mulona kanin taga i na fanka kama. Inti fo mulona ɲiɲon toxo i na fanka kama. Inti fo mulona xalisinin toxo i na rime sufa sufa kama. I na zuzuni ŋutu, i na avocat ni ŋutu. O daga do ke tampinto to i telo tuma. Kon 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 ŋo la xenga. I giri de ye police xa giri. I gendarme ŋa malikanu na ŋundu. I juge ma ŋa malikanu na ŋundu. O tampi duno to tele tuma. Tume en xa le mo gana ku fitina ni ben toxo falle. Kun xa na dogo tampindi. Xoron kara do yango na kara. Xoron no saraxa ni bagandi. An nan geden jaba. An nan misiden taga. An nan calaxan bagandi. An nan cumpun coli. An nan xatin coli. An nan ŋinne soro beni gan karanga. An na yurumandi soro beni gan karanga. Sere be ganan toro an na yampa maxa. Sere be ge tinta mulla an ken na mulla. An na hinne silamininga. Allah na hinne usuwa. Allah ganinda su ko fu jannatul firdausiya. O na xisa yugo ko na taxe ke girini salifanan calleli. Waxati lixiyen danga. Lemine yugo ɲi Faransi a bireno. A toxoni Jadi al Yahudi. A ɲi tele yugo yugo butigi ŋa Ammi Ibrahim. Yugo ken Turkiye ɲa. Sarano ŋa na xa yi bane a gana ri a gana xobe. A ni kitten putu a na sokola bane fey a na yiga. Yoxa sekeri koro santi sefene. Kota bane Jadi, Yahuda lemme ɲani, Zifu lemme ɲani. A ri a xobe, a mi sokola wuta daga. Yuxa sendi xirati ya Jad, a ti liyere. A ti sokola mpay lenka a mi fo wutu de. A siga yagu a di minji mindi. A ti yali nga wutu kota sangi ŋalla, a ti ŋa ŋalla. A ti mana ŋa nti sefene, a ti nke dinandi koyi ŋa nanti na maxa njelegi. Lemine ɲana ŋa, saraxa ɲani. A raga lenka ndan daga. Maxa fey keta de feye maɲa. Jikku sugan bono nta duna keni feye ɲa. Awa kota so an gana ran cokolan pay yere. Ŋere ntere hari xobano beni gare na koyiya. An gana ro xoba nan cokolan wuta nda na daga. E jo a jikku sire ɲa sireni. Allah fare sallallahu alaihi wasallam a ti kebe ga ro komon londini aljanna keni jikku sire ɲa. Husnul khuluqi. Ayi kama londini aljanna noxonga. Xorona jikku suru saga. Allah fare ndi jikku suru ndambe cu toxo maxa. Xadi ke jikku wariya de. Qur'ane ya fa jikku ɲa fa ke yugo nga deberni. Leminen cage ɲana a di confiance lo, a di sexiraxu lo i do Ammi Ibrahim naxa. A di sara no ŋana gaja na di taxa karana wada na masala. A na Qur'ane ŋuɲa na ta yaxen taxa ni yaxon taxe. A na noxu bagana a na sura ke tafsirun kine. Jad a bute namuri a na daga. Jad xoro ke ɲayi. Ammi Ibrahim ya na zuze mangani. A na bute murati Qur'ane ayani. Ammi Ibrahim a ri woti Jadi falle, Jadi gitere. A fati Jadi falle. A di manne ɲa Qur'ane be ga maxa a di ro. A di ro waxandi lemme noxo na soxati re mundanga. A ti ŋana kara, Jadi gana ra hana ke kine. A kara falle. Jadi giri terari a suno awu, awu, awu. Lemundi kesu ŋutu amana ɲano faba to na kinanga. A di kesu ke wuta a da daga waxande ke wuta a da digi kompenga. A di bito ɲa ma ŋuɲi. Ma xibare yugo gere a suno a di kompenga wu. A simme di men jange ŋa Qur'anen kama. A ga Qur'anen ŋuɲini a gi wajunu. Koni maxa Amma Ibrahim falle. A di waxande ŋura simme a di ŋuɲi. A di Qur'ane wora no xa ɲaxali. A di wutu a di giji men kama. A da wutu kati men ja Tunisien yugo. Ayi, Faransi no ŋa men jange ɲani. A daga kati Tunisie ke. A ta na Qur'ane ke xarindanga. A na tafsirin ko mindanga. A di Qur'ane xarandanga. Xur'ane a da tafsirin ko. A ta na tu nanti ke Qur'ane a di nke Jadi jara. A ta ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Jadi ni Jadi Yahudi, a di toxo ɲa Jadi Lahi al Qur'ani. A ti toxo ni Jadi Lahi al Qur'ani. A di Qur'ane wutu, a di dina wutu. A di naxanen cita, a di silamaxun xarama ga tunu. A di biyen kutu, a di avion wutu, a daga Afrique du Sud. A daga ro xabila noxo i ga tini Zuluni. A di million ni million ni ɲa tubini baka ken xabila yi. Jadi Lahi al Qur'ani. Jadi Lahi ma Yahudi yaxare ɲani Maria. A bara silamaxun ŋa. Xa geri wori remme ke ga moxo be, remmen fati silamaxun kamma. Remmen gi kara geri jama be warada batenga ay meta ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Maria di silamaxun ɲa Jadi sababun ŋa. A faba tubi Jadi sababun ŋa. Sere gebe han tubi Faransi Yahudeni ŋa. A do Nasarani. Jadi Lahi al Qur'ani. A sababun ŋa. Na sababu ɲa jikku siren ŋa. Allah ga no jikkunun curondi. Allah ga no jikkunun curondi. Allah ga no jikkunun ɲa Qur'ane. Xisa fillande ni kanninga. Maxanbane wo Saudiya saxe ŋoti. Saxe lo lepitani. Saxe kero komanga. Kota yogo a ga gilli debe ŋa a ga rini. Essence ɲeme a mobili ŋa, a di mobili n cigini essence wuti noxu ŋa. A ga essence wutini, a di musu ne, musu ɲaxare ŋori, musu len jadi remun ciki. Daxu ŋi yayi daga manne, biro be ga no climatiseur ke. Ji ke be ga toppo toppo ne bake, a ni nene lawura gana toppa wuta na ro remme yugo laxe ŋa. Maxa mbane yurumanden da ro butigi noxo ŋa. A di jimbidon xobo. A dari a di jimbido ke su jurumi yo ke noxo ŋa. Musu ne ke di remu i mini, i mini, i mini mi ga fakka. A ro mobili noxo a daga a ga tele kati saxe ŋa. A ga rono lepitane a taxu. Sella ŋa, a mi dogotoro wara gi ronini kati ma taxu, i ni soro ɲa rondini. Ma wuculate, yaxare yogori, a ti maxa. A ti a mantaxa yere awu, a ti ma kara matu, a ti a ma mi kara. A ti manne ɲa, a to kuyi medi ka wa fi worde. A to nan ma wure, a ma nan xosi giri nan cigi. A ga tere ni tanin pilli, ke ɲa no su ka wa fi lepitane, o nta tu fofo su geni. O daga yaxare ke wara duran kompe la fayi. O nta tu kebe geni. A daga geri saxe ŋori, saxe ngeri wori, i wuru kati me a ti ma manne ɲa manne ncarandin palle, a ti Alla ncarandan palle. A ti noiri Alla ga lan tugalle me Alla gana bire keraŋa. A ti ma manne ɲa. A ti nga kuyi ke noxo ŋa ɲaxe ɲana ŋa, nga musu ɲaxare ndi remun ciki minindini. A ti an gedi minindi noxo be Allah subhanahu wa ta'ala di tege fora na koni na nanta alle me ke sadaxa, a gedi nema ke be ɲa dabani kuni yonki ke nemandi. A wa ti Allah ti hinna ŋa di janguron be ga ŋa. A ti lemme noiri gace mangori, remmen jimi a di sujudi ɲa Alla da. E n kama, xoronŋinne, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samai. Dawu mardakum bis sadaqa. Xadi janguro ni njarati sadaqa ŋa, xadi janguro ni njarati sumpu solle ŋa, xadi janguro ni njarati yurumande ŋa, xadi saxan kanin payi, xadi faban kanin payi, xada joton payi. An daga Faransi joto yugo gono, ayi fini soseni kite ŋa. Har nan daga yillende ni mese xalisin ta maxa. An payi ke Faransi, ani yaxaru ɲaxandi remun cara. Joto yugo gono, tanin boxe boxe a ga fini sereti noxoɲe. Guma ɲa ga maxa ga tini ferenda ari ari kota su. Kati gunne ŋa, a ke nga fini soxono. A gemi soxo anti yigene. An nan palle fayi ke ŋa. Xari soron payi gunne noxo ŋa sino 10 koronŋi falle. Kayitin pindo gollin pinda kori baka. Sine so an ke ŋi baka ŋi tela ŋorni. Alla di nema ɲaŋanda. An na hinnan cila me silamiya. An ga biye be wutu sine su nan daga. An na ti yirigi Alla ndi ke biye serexi fulane da. A di falla be nga falla nin kore ŋa ndi kini fulane xayi. A xa na keti baka, a na degi koren payi. E waxi yugo waxi yaxare. Aljanna golle ɲa fay ke. Mbe ta na ɲaŋinda Umu Kulsum Jabira. Nta na ɲa Alla komo ɲa daŋa. Kota daŋa. Alla garni an cigindi siro ŋure. Kota daŋa. Soro ɲaxo nga dandene kota be Alla nan ken dangindi. A na yile sere tana dangindi nda batte ŋa. Malla i ɲana na hinnin xayi. An na simmi ŋa. En kama, a o ku aljanna noxo ŋa, o ɲi yaxare yugo terin kano ma worde, ma ken bane daŋa, Alla na hinnin xayi, ta sababu ŋa, Alla nin xa jofandi aljanna yi, Alla gano surondi aljanna yi, jannatul firdausi la ala, ke ɲano sikire waxi yaxaru, i be gana waxi yugo, i be gana fo kita diga mukuya gana kamantora na yampi maxa, Alla gana yampo su maxa. أقول قولي هذا وأستغفر الله إنه هو الغفور الرحيم، وأتوب إليه إنه هو التواب الرحيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hawa xe yaxare ɲani Umu Kulsum Jabira, nan bo gidi maxa leya gusela. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xirindi fo keni 00 227 80 36 11 17.